Assalaamu alaykum. Too diimaa doo? Nte Muhammadu Mariko. Muhammad. Bii ŋa a je i naata naŋ jaŋ, i be smile la doroŋ biriŋ i duŋ waatoo. I si a fo noo n ye bii i naata naŋ muŋ ne la jaŋ? N naata n na koridaa kayitoo le sikka la. I naata wo le kamma. So, n lafita a loŋ na le, i ye muŋ kuulu le soto, i ye processoo ɲiŋ start ɲaadii le, i ye muŋ koleyaa kuulu le soto, aniŋ bii i be muŋ seewoo bundaa le to? Non, n maŋ koleyaa kuwo soto le. Alihamdulillahi, ŋa Ala tentu baake, ŋa n na koridaa kayitoo soto le. Haa, n be duwaa ke la le, dookuwo ye taa ɲaato, nte fanaŋ n na koridaa londi kayiroo kono, ŋa duwaa kono kayiroo kono. N baadiŋolu, ali bee le ye wo moyi ɲoo la. Bii ŋa ɲiŋ miŋ soto jaŋ tenteŋ, a naata a la koridaa kayitoo le kamma, Satu Mariko, a naata wo le la koridaa kayitoo kamma. So a ka miŋ yitandi ko a ye kontaani kuu baa le soto. Saayiŋ ntolu be a fo la i ye ko i si a ke Katabanke, i ye developmentoo start i la dulaa ɲiŋ to. Inshallah, n be wo ke la le. Inshallah, n be wo ke la le. Thank you so much.